Baik ya, kita mulakan hari ini ke pelajaran muka surat 153, hadis yang ke-29. Okey, silakan siapa nak baca? Tak seorang boleh baca. Silakan. Siapa selalu baca suara kuat? Yang cakap Liha kuat boleh juga. tak baca? Liha boleh baca lah. Dah okey. Bising. Liha boleh lah Liha. Your mic okey. Boleh dengar? Boleh. Okey. Baca depan terjemahan je Ustaz? Boleh, tak apa. Baca. Bismillahirrahmanirrahim. Dari Abu Zaid Usama bin Zaid bin Harith radhiyallahu anhu. Maula sekaligus orang kecintaan dan anak seorang kesayangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia betul salah seorang puteri Nabi Sallallahu alaihi wasallam. Zainab mengutus seseorang untuk menyampaikan khabar berikut ini kepada beliau. Sesungguhnya putraku sedang menghadapi sakaratul maut. Oleh kerana itu, kunjungilah kami. Maka beliau menyuruh utusan tersebut supaya kembali sambil menitipkan salam untuknya seraya bersabda, sungguh segala sesuatu itu milik Allah, baik apa saja yang dia ambil maupun apa saja yang dia berikan. Dan segala sesuatu sudah ditetapkan di sisinya. Oleh kerana itu, hendaklah dia bersabar dan mengharapkan pahala di sisi Allah. Kemudian puteri Nabi mengutus lagi utusan tersebut dengan bersumpah agar beliau mendatanginya. Maka Rasulullah SAW pun bangkit bersama Sa'ad bin Ubadah, Mu'az bin Jabal, Ubay bin Ka'ab, dan Zaid bin Ubay bin Ka'ab dan Zaid bin Sabit. Beberapa sahabat radhiyallahu anhu lainnya. Lalu anak yang sakit dan sedang sakaratul maut itu diangkat ke pangkuan beliau. Kemudian dia didudukkan di pangkuan beliau dengan nafas yang tersengal-sengal. Melihat hal itu, beliau menitiskan air mata. Lantas Sa'ad bertanya, wahai Rasulullah, mengapa engkau menitiskan air mata? Beliau menjawab, inilah rahmat yang diberikan Allah Ta'ala di dalam hati hamba-hambanya. Dalam satu riwayat disebutkan di dalam hati orang-orang yang dikendakinya dari hamba-hambanya. Sesungguhnya Allah mengasihi hamba-hambanya yang memiliki kasih sayang. Muttafaqun alaih. Bergerak dan berguncang. Jadi dalam hadis ini nak menunjukkan bahawa seseorang itu ada perasaan. Maknanya ada perasaan gembira, ada perasaan sedih. Jadi tak semudah tiba-tiba kita sedih saja buat sedih, tak menjadi. Tapi dengan keadaan yang berlaku di hadapannya, seseorang itu boleh bersedih. Artinya dengan dikatakan sebagai tiba-tiba perasaan itu akan berubah menjadi sedih, dan juga dengan tiba-tiba juga tak disedari air mata itu keluar. Jadi ketika gembira, terkadang susah untuk kita mengeluarkan air mata. Tapi tatkala berlaku yang menghiburkan jiwa kita, mudah keluar air mata. Jadi adakah kita menghadapi kesedihan itu dengan kegembiraan? Itu maknanya salah lah. Maknanya itu tanda kita tak ada perasaan. Dalam keadaan yang begitu sedih, kita bergembira, itu maknanya tidak ada perasaan. Jadi orang yang, terutama orang yang dicintai, disayangi, orang itu pergi daripada kita. Pergi itu pergi yang tidak akan kembali lagi. Contohnya, sebab
ya, diri seseorang itu adalah milik Allah. Bila-bila masa sahaja, kalau Allah mahu, diambil. Jadi, ya, hal ini akan berlaku. Dan, ya, Nabi, para sahabat, keluarga Nabi, ya, semua menghadapi saat-saat yang demikian. Sebab itulah kenapa Nabi menangis. Ya, boleh mengalirkan air mata. Sebab Nabi juga ada perasaan. Jadi kalau orang tak ada perasaan tu lain. Jadi, dalam keadaan sedih, ya, dia boleh ketawa. Ya, itu tidak ada perasaan lah. Jadi, ya, sesuai kesesuaian. Ada masa kita, ya, bergembira dengan berita-berita yang, ya, menggembirakan jiwa kita, menyenangkan hati kita. Ya, tapi ada masa juga kita mendapat gembira yang begitu memilukan, menyedihkan. Jadi hal ini, ya, patut, ya, kita, ya, syukuri. Ya, Allah telah memberikan kepada kita satu perasaan. Ya, perasaan itu yang datang daripada sanubari kita. Tiba-tiba dia boleh, contohnya dalam keadaan sedih tadi, Nabi boleh menitiskan air mata. Jadi hal demikian, ya, kita perlu, ya, mensyukuri. Itulah dikatakan Nabi, ya, bila ditanya hal itu, Nabi jawab apa? Inilah rahmat yang diberikan Allah Ta'ala di dalam hati hamba-hambanya. Ya. Jadi dalam hal-hal yang berlaku seperti ini, ya, maka kita juga, ya, berpegang, ya, dengan, ya, kata-kata yang sebagaimana, ya, Nabi katakan. Ya. Jadi, ya, apa yang Nabi katakan iaitu, ya, kita ni adalah, ya, milik Allah. Dan bila-bila masa, kalau Allah mahu, ya, ia akan ambil. Sebab itu adalah hak dia. Jadi kita kena redha. Ya. Orang yang kita sayangi tak mestinya kekal di hadapan kita. Jadi hal itu kena kita terima dengan perasaan redha. Ya. Baik, ya, kita boleh teruskan dengan makna tentang takok qa'u, ya. Takok qa'u ni mana bergerak-gerak. Jadi wazan daripada qa'ah. Qaf ain. Jadi ini dikatakan rubai mujarrad. Rubai mujarrad ni maknanya dia terbit bukan daripada 3. Macam contoh daripada 3, macam nazala, 3 huruf jadi anzala, tanazzala, ya. Jadi daripada 3 huruf boleh jadi 4 huruf, 5 huruf. Tapi macam qaf ain, ini memang berasal daripada 4 huruf. Ya. Sebab itu ditambah dengan 1 huruf ta. Ta di pangkal tu jadi wazan taqa'a. Jadi wazan tafa'ala. Jadi daripada 4 huruf jadi 5 huruf. Jadi daripada 3 huruf boleh jadi 4 huruf, 5 huruf kan? 4 huruf dia boleh jadi 5 huruf. Tengok ditambah dengan ta di awal. Wazannya apa? Wazannya tafa'ala. Jadi fa'ala jadi tafa'ala. Kalau 3 hurufnya kan fa'ala. Ya, kemudian jadi 5 huruf tafa'ala. Macam inilah. Ya. Takok qa'a, ya takok qa'u, ya takok qa'u. Kemudian, ya, jadi 4 huruf qa'ah. Ya, fa'ala, ya fa'ala. Dia punya wazan dia, ya. Okey, kita teruskan lagi. Kata asing. Baik, kata asing saya bacakan apa? Ada nak baca? Ustaz baca ke apa, Ustaz? Tahu, saya baca. Kata asing saya bacakan. Ya. Baitun Nabi.
Ya, bi abaitu pula. Bintun Nabi. Ya, bintu ni anak perempuan. Jadi putri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang dimaksudkan adalah Zainab. Ya. Itu dikatakan putri Nabi. Ya. Tudiro. Itu majhul ya. Tudiro. Mana telah dihadirkan ia. Jadi apa maksud dihadirkan ini? Sedang menghadapi sakaratul maut atau sedang nazak. Ya. Fastadhadna. Ya, daripada syahidah, saksikan. Ya, hadir. Jadi di sini istashhada. Nah, jadi fashhadna. Mana kunjungilah kami. Bi ajalin musamma. Ini sudah ditetapkan. Ajal, tempo, musamma ditentukan. Ajal yang ditentukan. Mana sudah ditetapkan. yakni waktu yang diketahui dan ditentukan. Wal tahtasib daripada perkataan hasibah. Hasibah kira, mengira. Ya. Nah, jadi wal tahtasib watu dan lam tu lam amar daklah. Dan daklah ia mengharapkan. Jadi maksudnya dan hendaklah ia mengharapkan pahala di sisi Allah. Iaitu hendaklah ia, iaitu Zainab, meniatkan kesabaran untuk menghadapi pahala dari Tuhan agar dia menghitung upayanya tersebut sebagai amal soleh. Fafadat ainahu, meneteskan air mata. Sungguh air mata berlinang dari kedua mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi ya, itu dikatakan ya, kalau Rasul ya gembira, ya sudah tentu dia akan ketawa. Tapi dia menghadapi saat sedih, maka ya sampai dia menitiskan air mata. Apa yang dikatakan meratap? Meratap ni bukan makna menitiskan air mata tu meratap. Yang dikatakan meratap tu maknanya dia ya mengungkit-ungkit. Mengungkit-ungkit ya, dan juga merongoyak-ngoyak baju, memukul-mukul pipi, ya tak nak terima atas apa yang berlaku. Jadi dia tak percaya, tak terima kenyataan. Ya, kenapa anak dia dulu diambil, tak aku dulu diambil. Dia menyalahkan Tuhan. Ya Allah, kenapa lah kau ambil anak aku dulu, tak ambil aku. Dia menyalahkan Tuhan. Itu dikatakan sebagai meratap-ratap sambil meraung-raung. Ya. Kalau sekadar sedih menitiskan air mata, ya semua itu adalah fitrah. Ya, seorang yang punya perasaan. Okey, sekarang kita teruskan dengan kandungan hadis. Baca. Diperbolehkan mengundang orang-orang yang mempunyai kelebihan dan keutamaan untuk datang menjenguk orang yang sedang sakaratul maut, tidak lain untuk memperoleh keberkahan dan mendapatkan doa mereka. Dibolehkan pula bersumpah kepada mereka. Jadi nanti ya, dalam hal ini maknanya kadang ya, bila seseorang tu menghadapi keluarga ya, keluarga dia tengah menghadapi sakaratul maut ya, di antara keluarga dia lah menghadapi sakaratul maut, maka keluarga ini akan panik ya. Di antara mereka menghadapinya dia panik, dia panggil lah ya orang-orang yang faham dipanggil ya. Jadi orang-orang yang faham tentang hal ni ya, dia datang. Tujuannya itu ya, salah satu kadang untuk mendoakan supaya dipermudahkan pada sakaratul maut. Yang kedua, mereka mengajarkan ya kalimah la ilaha illallah untuk diucapkan. Ya, jadi kadang keluarga yang tak pernah menghadapi macam tu dia bingung. Ya, dia kalang kabut. Ya. Sebab itu kadang dipanggil jiran-jiran dia, panggil siapa ya. Sebab minta tolong. Ya, minta tolong dalam saat-saat macam tu, minta tolong macam mana nak buat. Jadi ya, mereka kadang di antara mereka ada yang biasa
menghadapi saat-saat macam itu. Ya, dia dah biasa menghadapi orang-orang yang menghadapi saat macam itu. Jadi dia rasa tenang, ya, menghadapinya macam mana cara nak membantu keluarga itu. Ya. Itu tujuannya, boleh mengundang, ya, orang-orang yang berkenaan yang ada kelebihan. Lagi, tidak mengapa berjalan menuju tempat takziah dan menjenguk orang sakit tanpa seizinnya, berbeza dengan mendatangi walimah. Ya, kalau kita dengar, ya, contohnya jiran dan sebagainya tengah sakit kuat, nazak, ya, atau nak dikejarkan ke hospital. Jadi apa salahnya kita datang menjenguk tanpa minta izin, ya. Sebab hal ini bukan seperti walimah. Walimah kita tidak diundang, ya, kita tak boleh datang. Tapi, ya, dalam hal-hal yang sedemikian, kita, ya, jenguk, kita datang. Jadi lagi, ya, menghiburkan bagi pihak keluarga yang tengah menghadapi kesedihan itu. Ya. Lagi, disunahkan menasihati orang yang ditimpa musibah agar sentiasa tabah dan bersabar dalam menghadapi kematian, sehingga ketika kematian itu datang, dia sudah rela terhadap ketetapan Allah SWT. Ya, maknanya kadang, ya, daripada di antara kalangan keluarga itu yang ketika menghadapi sakaratul maut. Jadi contohnya, ya, kita sebagai orang yang tidak ada kena-mengena dengan keluarga itu, kita datang ziarahi, ya, jadi kita menasihatkan keluarganya supaya tabah. Ya, sebelum berlaku kematian itu, kita dah nasihatkan untuk mereka sabar dan tabah. Supaya apa? Bila berlaku kematian contohnya, ya, dia tidak menggelabah. Itu tujuannya, ya. Lagi, sayugianya orang yang mengundang memberitahu apa yang dikehendakinya. Maknanya orang yang mengundang memberitahu apa yang dikehendaki. Maknanya dia bagi tahu apa keadaan, ya, keadaan yang sedang berlaku. Ya. Lagi, diperbolehkan menyampaikan undangan berkali-kali atau memanggil seseorang beberapa kali. Itu tak ada salahnya. Kadang berlaku, ya, berlaku keadaan saat yang panik. Kadang masa tu dia dah okey balik, ya, 3 hari kemudian berlaku lagi, panggil lagi. Dia tak ada salah, ya, terutama kita sebagai jiran dipanggil 2-3 kali, ya, tak ada salahnya untuk, ya, membantu keluarga itu supaya mereka tabah menghadapi saat-saat itu. Ya, kalau tak mereka panik, ya. Lagi, anjuran untuk mengasihi dan menyayangi sesama makhluk. Ya, lagi, kasih sayang yang terjalin antara umat manusia menyebabkan datangnya rahmat dan kasih sayang Allah SWT kepada mereka. Kalau kita sayang orang, ya, Allah pun sayang kita. Macam tu, kalau kita sayang makhluk Allah, Allah pun sayang kita. Macam itulah bahasanya. Lagi, peringatan keras terhadap kebekuan hati dan kebekuan pandangan. Maknanya tak ambil pot langsung. Ya, itu tidak baik. Lagi, diwajibkan mendahulukan salam sebelum pembicaraan. Itu adalah sebaiknya, ya. Itu, ya. Lagi, diwajibkan mendahulukan salam atas ucapan. Disunahkan menghibur orang yang tertimpa musibah dengan sesuatu yang dapat menghilangkan kesedihannya. Ya, kadang, ya, ketika dia menghadapi kesedihan tu, kita perlu memberitahukan hal kesabaran, keredoan, ya, terima takdir. Kena bagi tahulah supaya, ya, mereka, ya, rasa kuat, ya, menghadapi saat itu. Lagi, menjenguk orang sakit mesti kepada orang yang tidak lebih utama atau kepada anak kecil sekalipun, termasuk akhlak yang terpuji. Oleh kerana itu, hendaklah orang-orang yang memiliki keutamaan tidak membedakan keutamaan diri mereka dengan manusia lainnya.
Jangan pilih kasih dalam kita menziarahi orang sakit. Ya. Contohnya yang sakit tu anak kecil, kita tak ambil kisah. Jangan. Maknanya tak kira. Asal kita dengar, terutama jiran kita, itu kita utamakan dia. Mana kita ziarah, kita tengok. Lagi, Anggota suatu kelompok boleh menanyakan pada pemimpin atau atasannya mengenai apa yang secara lahiriah kurang jelas. Maknanya tanya perkara-perkara yang perlu buat. Contohnya kadang kalau kematian kan kita perlu tanya, kubur di mana, apa nak buat, kena buat report dan sebagainya. Jadi hal-hal itu semua kadang keluarga yang menghadapi itu dia tak tahu apa nak buat. Jadi kita bagi dia pandangan ataupun jalan apa yang nak dibuat. Lagi, mendahulukan etika yang baik sebelum mengajukan pertanyaan seperti yang tampak dalam ungkapan Sa'ad bin Ubadah berikut, "Wahai Rasulullah, mengapa engkau menitiskan air mata?" Mana di situ tak ada salahnya kalau kita tanya apa-apa yang berubah pada diri seseorang. Macam kadang suka sangat ada apa ni? Contoh kan kita tanya, nampak suka sangat ni ada apa? Kan kita tanya dari reaksi wajah tu. Ni sedih sangat ni apa halnya ni? Kan? Jadi tak ada salah kalau kita tanya. Jadi wajah ni sebenarnya cermin. Cermin yang dapat dilihat seseorang itu bahagia, derita, sengsara, semua itu dapat dilihat pada seri wajah. Baik, sebab itu wajah itu apa? Cermin. Seseorang itu boleh dilihat pada mukanya. Pada muka itu dapat dilihat apa yang ada di dalam hatinya. Maknanya ketika dia menghadapi saat apa, itu maknanya dapat dilihat pada wajahnya. Okey, kita teruskan lagi dengan hadis ke-30. Hadis ke-30 buat pelai ni. Macam Berapa pelai 3? 157, 158, 159. Panjang cerita dia. Okey, siapa nak baca? Makna bolehlah, makna je lah. Atau orang yang sama pun boleh teruskan baca, tak ada salah. Dari Syuaib radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Dahulu kala ada seorang raja dari kalangan orang-orang sebelum kalian yang mempunyai seorang ahli sihir. Ketika ahli sihir itu sudah lanjut usia, dia berkata kepada sang raja, 'Sesungguhnya aku sudah lanjut usia. Oleh kerana itu, kirimkanlah seorang pemuda kepadaku agar aku bisa mengajarkan kepadanya ilmu sihir.'" Maknanya nanti maknanya raja-raja dulu, raja-raja dulu dia menyimpan seorang, kalau di tempat kita dikatakan sebagai dukun. Kalau kita maknanya raja-raja itu menyimpan dukun yang mahir, mahir dalam ilmu hitam contohnya. Kalau di sini dikatakan dia memiliki ahli sihir. Jadi ahli sihir pun merasa dirinya juga tua. Ingat dia tak tua, ingat dia tak mati, tapi rupanya dia rasa juga dia dah tua. Dia rasa juga dia akan mati, ahli sihir. Jadi tentulah perlukan kepada pewaris. Jadi raja perlukan ada seorang yang boleh mewarisi ilmu ahli sihir ini supaya dapat melindungi raja. Macam tu ceritanya. Macam kita katakan raja berdaulat, kan? Raja berdaulat. Jadi mereka punya pawang yang dianggap sebagai hebat lah, yang
pawang ni melindungi raja. Macam tu. Ya. Tapi dengan keadaan yang moden, ya, moden, dan di antara raja-raja dah berpelajaran tinggi, ya, mereka dah mengabaikan hal-hal yang mistik ni, dia tak kisah lagi. Kalau raja-raja dulu, mereka menyimpan, ya, orang-orang yang pandai dalam ilmu-ilmu sihir ini dalam hal perdukunan. Tapi kadang baiknya juga, ya, dengan kemodenan tadi, ya, mereka meninggalkan hal-hal kurafat-kurafat seperti itu. Ditinggalkan, kita kisah lagi. Ya, kalau tak, mereka bela, ya, orang-orang ini. Orang-orang inilah yang dikatakan sebagai penjaga pelindung untuk raja. Ya. Jadi dulu diceritakan di sini, dalam hadis ini, raja ni punya ahli sihir. Ahli sihir ni pada dah tua. Dia minta supaya carikan anak muda dia nak ajar. Ini ceritanya. Lagi sambung. Maka sang raja mengirimkan kepadanya seorang pemuda yang akan ajarinya ilmu sihir. Dia di jalan menuju tempat tukang sihir yang dilalui pemuda itu, terdapat seorang pendeta ahli ibadah. Lalu pemuda itu duduk di dekatnya dan mendengarkan ucapannya, perkataan yang membuatnya kagum atau terheran-heran. Setiap kali mendatangi ahli sihir, dia selalu melewati si pendeta dan singgah di tempatnya. Suatu saat ketika pemuda itu mendatangi ahli sihir yang telah mengetahui kebiasaannya tersebut, gurunya itu pun memukulnya. Lantas hal itu diberitahukan kepada si pendeta. Lalu dia berkomentar, "Jika kamu takut kepada ahli sihir, katakanlah, keluargaku telah menahanmu. Dan jika kamu takut kepada keluargamu, katakanlah, ahli sihir telah menahanku." Ya, jadi dalam perkara ini, pemuda dah ada. Tapi pemuda ni kalau nak jumpa dengan ahli sihir tu, dia melalui seorang pendeta. Pendeta ni maknanya orang ahli agama lah. Ya, zaman itu. Ahli agama mana zaman ahli kitab. Jadi atau kita katakan pendeta ni ahli kitab. Jadi ahli kitab ni orang yang beragama. Kan berbeza dengan ahli sihir. Ya, dia sudah tentu berlawanan. Tapi pemuda ni minat, ya, dengan apa-apa yang disyarahkan oleh pendeta ini. Jadi bila dia mendatangi ahli sihir dan ahli sihir tahu, dia dipukulnya budak ni. Jadi dia kata, contohnya saya kata, "Kenapa kau lambat hari ni?" Ya, dipukul contohnya. Jadi sebab keluargaku, ya, menahan aku, ya, sebab itu aku lambat. Contoh macam tu. Ataupun bila balik kepada keluarga, "Kenapa balik hari ni? Ahli sihir tu yang tahan aku." Macam itulah bahasa. Baik, dalam keadaan demikian, suatu ketika pemuda itu mendapati seekor binatang besar yang menghalangi perjalanan orang-orang. Dia bergumam, "Sekarang aku akan mengetahui ahli sihir yang lebih utama ataukah pendeta." Lalu dia mengambil sebuah batu seraya berseru, "Ya Allah, jika ajaran pendeta itu lebih engkau sukai daripada ajaran ahli sihir, maka bunuhlah binatang ini sehingga orang-orang dapat melanjutkan perjalanan mereka." Kemudian dia melemparkan batu itu sehingga dapat membunuh binatang itu dan orang-orang pun dapat melanjutkan perjalanan mereka. Ya, jadi ni ujian lah. Ya, ilmu tu diuji. Allah telah menguji dengan ilmu budak ini. Jadi setelah dia jumpa satu kelompok orang yang tak boleh jalan kerana ada binatang besar. Contohnya dinosaur lah, ya, binatang besar ni. Jadi mereka takut, macam mana tak dapat nak lalu. Oleh itu, pemuda ni dipikir antara pendeta dengan ahli sihir ni mana hebat. Itu yang dikata kepada Allah Ta'ala, "Ya Allah, jika ajaran pendeta lebih baik engkau sukai daripada ajaran ahli sihir, maka bunuhlah binatang ini." Dia ambil batu, dilemparkan. Agaknya kena tepat kepala ke apa, mati binatang tu.
lalu orang-orang pun dapat melalui jalan itu. Lagi Selanjutnya, pemuda itu mendatangi si pendeta dan memberitahukan hal tersebut. Maka si pendeta berkata kepadanya, "Hai anakku, sekarang kamu sudah lebih baik daripada aku, sebab keadaanmu telah sampai pada apa yang kusaksikan. Dan sesungguhnya pula kamu akan diuji. Jika kamu diuji, janganlah menyebut-nyebut namaku, yakni jangan tunjukkan aku kepada orang-orang yang mengujimu." Ya, maknanya seorang yang alim, janganlah mana dia tak nak sok nama dia ni sebut-sebut di ketengah-ketengahkan bila ketika dia tengah diuji. Jadi bila tengah diuji tadi, hadapilah dengan kuasa Allah Ta'ala. Jangan menyebut tentang kelebihan ahli ibadat ini. Jadi ahli ibadat ini dia tidak mau nama dia dikait-kaitkan nanti. Jadi tujuannya apa? Supaya dia jangan dilibatkan dalam hal itu. Jadi ahli ibadat ini tahu bahawa anak ini akan diuji lagi. Macam tu ya. Setelah itu, ternyata pemuda itu dapat menyembuhkan kebutaan dan penyakit kusta. Bahkan dia mampu mengobati manusia dari segala macam penyakit. Tatkala orang kepercayaan raja yang bermata buta mendengar berita tersebut, dia segera mendatangi pemuda itu dengan membawa hadiah yang sangat banyak. Orang itu lantas berseru, "Semua ini akan menjadi milikmu jika kamu dapat menyembuhkan kebutaanku." Pemuda itu menegaskan, "Sungguh, aku tidak dapat menyembuhkan seseorang. Sebenarnya yang menyembuhkan adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Jika engkau beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka aku akan berdoa kepada Allah, lalu Dia akan menyembuhkanmu." Kemudian dia beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan Allah pun menyembuhkan matanya. Jadi ujian kepada pemuda ini, iaitu dia dapat mengobati baik penyakit buta atau penyakit kusta. Jadi seolah-olah pemuda ini macam zaman Nabi Isa AS, selepas zaman Nabi Isa AS. Sebab mukjizat Nabi Isa juga boleh mengubati orang yang buta, kusta, sopak. Jadi pemuda ini pun, raja ni ada orang harapan dia tapi buta. Mungkin keluarga dia. Orang harapan ni keluarga dia. Jadi kalau engkau boleh sembuhkan, aku akan hadiahkan ni semua untukmu. Macam itulah. Jadi alhamdulillah, dia kata bukan aku yang menyembuhkan, dan dia tidak libatkan langsung pendeta itu. Dia terus kepada Allah. Yang menyembuhkan ialah Allah Ta'ala, tapi syaratnya engkau beriman. Lalu orang itu beriman dan dia diubati lalu sembuhlah, dan mereka dapat orang itu dapat melihat. Selanjutnya orang kepercayaan raja itu mendatangi sang raja dan duduk bersamanya seperti biasa. Lalu sang raja bertanya kepadanya, "Siapa yang mengembalikan pandanganmu?" Orang itu menjawab, "Rabbku." "Apakah kamu mempunyai Rabb selain aku?" tanya sang raja. "Rabbku dan Rabbmu adalah Allah," sahutnya. Mendengar pertanyaan demikian, sang raja langsung menghukumnya dan terus menyiksanya, hingga dia pun memberitahukan identitas pemuda itu. Maknanya orang yang diharapkan ini pula dah sembuh, jumpa raja, siapa yang mengubati? Allah. "Adakah Tuhan selain aku?" Kata raja itu, "Adakah Tuhan selain aku?" Tuhanku dengan Tuhan kamu sama, iaitu Allah. Orang ini langsunglah diseksa sehinggalah terbukalah rahsianya, menyebut pemuda itu, yang dikatakan pemuda ini harapan untuk dapat mengajar ilmu sihir. Jadi lagi Kemudian sang raja meminta agar pemuda itu didatangkan. Setelah menghadap, sang raja berkata kepadanya, "Hai anakku, sihirmu luar biasa, hebat sampai dapat menyembuhkan kebutaan dan penyakit kusta. Aku dengar kamu juga telah melakukan ini dan itu." Maka pemuda itu menegaskan,
Sungguh, aku tidak dapat menyembuhkan seseorang. Sebenarnya yang menyembuhkan adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana pernyataan demikian, pemuda itu pun dihukum dan terus disiksa hingga dia memberitahukan identitas si pendeta. Baik, ya. Pemuda ni pun rupanya ingatkan si raja ni, pemuda ni gunakan sihir dia boleh sembuhkan penyakit buta. Rupanya tidak, berlandaskan pada Allah, bersandarkan pada Allah. Kemudian bila dia pun pemuda ni juga beriman macam mana berimannya orang yang diubati itu, dia pun seksa lah. Seksa sehingga suruh mengaku siapa yang mengajarmu. Hanya terbongkar juga pendeta tu terbabit juga. Padahal pendeta tu dah pesan jangan babitkan dia. Ya. Lalu sang raja meminta supaya pendeta itu dihadirkan dan kepadanya diserukan, kembalilah kepada agamamu yang semula. Namun dia menolak sehingga sang raja meminta diambilkan gergaji. Gergaji itu pun diletakkan di atas kepalanya hingga membelah tubuhnya dan kedua belahan tubuhnya pun terjatuh. Nasib pula si pendeta ni atau ahli agama ini, dia tetap mempertahankan agamanya, dia tak nak tukar, tak nak ikut agama raja itu. Jadi seksaannya dahsyatlah, digergaji daripada kepala sampailah ke kelangkang, terbelah dua. Begitulah azab yang dikenakan kepada pendeta ini. Kemudian dipanggillah orang kepercayaannya tadi dan diserukan kepadanya, kembalilah kepada agamamu yang semula. Namun dia juga menolak sehingga sang raja meletakkan gergaji di atas kepalanya hingga membelah tubuhnya dan kedua belahan tubuhnya itu terjatuh. Nasib pemuda itu pula sama dengan pendeta itu. Dia tak nak berganjak daripada akidah sebenar atau keimanannya. Maka azabnya juga digergaji dengan gergaji sehingga terbelah dua. Selanjutnya, sang raja meminta agar pemuda itu dihadapkan kepadanya dan diserukan kepadanya, kembalilah kepada agamamu yang semula. Namun dia tetap menolak meskipun telah diancam akan dibunuh seperti dua orang sebelumnya. Maka sang raja menyerahkan pemuda itu kepada beberapa pengikutnya seraya memerintahkan mereka, pergi dan bawalah dia ke gunung ini dan itu. Bawalah dia naik ke atas gunung tersebut. Lantas jika kalian telah sampai di puncaknya dan dia memutuskan untuk kembali kepada agamanya yang semula, maka tidak ada lagi masalah. Tetapi jika tidak demikian, maka lemparkanlah dia. Silap yang tadi itu maknanya orang yang buta tadi yang diseksa tadi, orang yang buta yang diubati tadi yang diseksa. Kemudian diseksa akhirnya diseksa juga dengan gergaji, terbelah juga dua. Kemudian pemuda ni dipanggil untuk murtad juga. Pemuda ni tak nak murtad, maka dibawalah ke gunung suruh lemparkan. Kecuali kalau dia balik kepada agama asalnya, agama musyrikin, atau agama menyembah makhluk, dia pun dilepaskan. Jadi apa seterusnya, mereka segera membawa. Selanjutnya sang raja meminta mereka segera membawa pemuda itu naik ke gunung. Sedangkan pemuda itu berdoa, ya Allah, lindungilah diriku dari kejahatan mereka sesuai dengan kehendak-Mu. Maka gunung itu pun goncang sehingga mereka berjatuhan darinya. Lalu pemuda itu datang kembali menemui sang raja dengan berjalan kaki. Sang raja pun bertanya kepadanya, apa yang terjadi dengan pasukan yang membawamu? Pemuda itu menjawab, Allah Subhanahu Wa Taala telah menghindarkan aku dari kejahatan mereka. Jadi bila dia letakkan atas gunung, maka pemuda ini berdoa, gunung ini bergoncang sehingga segala bala tentera yang bawa dia tu semuanya jatuh. Selamatlah dia pun. Maka raja pun heran, siapa yang
menghabiskan pasukan yang membawamu? Kata dia, Allah Ta'ala. Kemudian pemuda itu diserahkan oleh sang raja kepada pasukan lain seraya diperintahkan kepada mereka, pergilah kalian dan bawalah anak ini dengan perahu ke tengah-tengah laut. Jika dia mau kembali kepada agamanya semula, maka dia akan selamat. Tetapi jika tidak mahu, maka lemparkanlah dia ke tengah lautan. Kemudian mereka berangkat dan membawa pemuda itu, sedangkan pemuda itu berdoa, Ya Allah, selamatkanlah aku dari mereka sesuai dengan kehendak-Mu. Maka kapal itu pun terbalik dan mereka tenggelam kerananya. Tak habis-habis, macam-macam penyiksaan yang dibuat kepada anak muda ini. Sekarang ni bawa ke laut, pemuda ini pun berdoa, terbalik. Kapal itu habis semua. Yang membawa, rombongan yang membawa mereka tenggelam. Lagi setelah itu, dengan berjalan kaki, si pemuda datang menemui sang raja lagi. Sang raja pun bertanya kepadanya, apa yang terjadi dengan orang-orang yang bersamamu? Pemuda itu menjawab, Allah Subhanahu Wa Taala telah menyelamatkanku dari kejahatan mereka. Pemuda ini jumpa raja itu balik. Jadi heran juga raja ni dengan budak ni. Jadi pemuda ni dia kata, Allah Ta'ala yang selamatkan aku daripada kejahatan mereka. Jadi itulah akidah yang tetap dipegang oleh pemuda ini. Lebih lanjut, pemuda itu berkata kepada sang raja, sesungguhnya engkau tidak akan dapat membunuhku sebelum engkau melakukan apa yang aku perintahkan. Apa yang harus kulakukan? Tanya sang raja. Pemuda itu menjelaskan, pertama-tama, engkau harus mengumpulkan orang-orang di satu tanah lapang. Lalu engkau menyalipku ke sebatang pohon. Lantas ambillah panah dari tempat panahku dan letakkanlah panah itu pada busurnya. Kemudian ucapkanlah Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah, Rabb pemuda ini. Maka lepaskanlah panah itu ke arahku. Sungguh jika engkau telah melakukan itu, nescaya kamu akan dapat membunuhku. Maka sang raja pun mengumpulkan orang-orang di satu tanah lapang. Lantas dia menyalipnya di atas sebatang pohon. Lalu dia mengambil satu panah dari tempat panah pemuda itu. Dan selanjutnya dia meletakkan panah itu pada busurnya. Kemudian dia mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, menyebut nama Allah, Rabb pemuda ini, hingga dia melepaskan panah itu dan mengenai pelipisnya. Lalu pemuda itu meletakkan tangannya di pelipisnya dan meninggal dunia seketika. Jadi pemuda ini memecahkan rahsianya. Engkau tak boleh bunuh aku. Kalau kau nak bunuh aku, inilah yang kau perlu tahu. Pertama, engkau ambil panah yang ada pada sisiku, dan engkau bawa orang-orang ramai di tengah lapangan, kau saliblah aku kat pohon tu. Kemudian engkau panahlah aku dengan panahku ini, tapi dengan syarat engkau menyebut Bismillahirrahmanirrahim. Maknanya dengan nama Allah. Bismillah tu, Rabbi ini Tuhan, Gulam anak. Maksudnya Tuhan yang memiliki anak ini. Dengan nama Allah, Tuhan yang memiliki anak ini. Atau Tuhannya anak ini. Bukan mana anak itu Tuhan. Dengan nama Allah, Tuhan yang mempunyai anak ini. Jadi dia pun ikut. Dibawalah seramai-ramai orang di padang itu satu acara, maka dia pun lakukan dan dia pun menyebutlah dengan Bismillahirrahmanirrahim. Kenalah pada diri pemuda itu, dan pemuda itu pun meninggal. Jadi pada saat itulah orang-orang berseru, kami beriman kepada Rabb pemuda ini. Kemudian seseorang mendatangi sang raja dan berlapor kepadanya, tahukah engkau perihal apa yang engkau khawatirkan selama ini?
Demi Allah, kekhawatiran itu sekarang menjadi kenyataan. Orang-orang telah benar-benar beriman kepada Rabb Ta'ala. Jadi bila disebut dengan perkataan Rabb, ya, Bismillahirrahmanirrahim, ya, tengok-tengok, ya, rupanya orang-orang yang mendengar kalimah itu akhirnya ramai lagi beriman. Semua beriman. Dia kata kami beriman dengan Tuhan pemuda ini. Macam mana pemuda ini bertuhankan Allah, dia pun berimanlah dengan Allah. Itu maknanya. Lagi ramai. Ya, dibunuh hanya 3 orang. Ya, tapi ya menjadikan seluruhnya mereka beriman. Yang menyaksikan tu semua beriman. Ya. Maka sang raja memerintahkan orang-orangnya untuk membuat parit yang besar di mulut gang jalan dan menyuruh supaya dinyalakan api di dalamnya. Sang raja pun berseru, siapa saja yang tidak mahu kembali kepada agamanya semula, maka lemparkanlah dia ke parit itu, atau akan diserukan kepadanya, ceburkanlah dirimu. Orang-orang lantas menceburkan diri ke dalamnya, hingga datanglah seorang wanita bersama bayinya. Wanita itu pun berhenti dan merasa takut terperosok ke dalamnya. Tetapi bayinya berkata kepadanya, wahai ibuku, bersabarlah, sesungguhnya engkau berada dalam kebenaran. Hadis riwayat Muslim. Ya. Jadi rupanya orang-orang yang mengaku ya Allah itu sebagai Tuhannya macam mana pemuda itu, rupanya tak lepas juga daripada seksaan raja ini. Raja ini raja zalim. Ya. Maka disuruhlah orang-orang yang menggali parit, diletak api macam Ashabul Ukhdud. Dalam Quran ya, Ashabul Ukhdud. Jadi dibuat ya, diletakkan api, maka suruhlah mereka terjun. Ya. Suruh mereka terjun atau diterjunkan. Ceburkanlah. Ceburkan itu mana suruh terjun. Ya. Terjun sendiri ataupun diterjunkan. Macam tu. Jadi masing-masing lebih rela dia mati daripada dia beriman nak mengikut agama raja itu. Lalu ya ada seorang wanita dengan anaknya, dia pun takut nak terjun ke dalam api itu. Rupanya bayi itu boleh bercakap. Dia kata, wahai ibuku, sabarlah. Sesungguhnya engkau berada dalam kebenaran. Maka ibunya dan anak itu pun sama-sama terjun. Nampaklah syurga yang dah nampak syurga. Itulah ceritanya. Ya. Zirwatul Jabal, mana puncak gunung. Lafaz tersebut boleh dibaca dengan kasrah huruf zal, zirwah. Ya. Atau dibaca dhamma, zurwah. Zurwah pun boleh. Lafaz furqur, al-furqur sejenis perahu. Sa'id di sini artinya bahagian bumi yang menonjol atau bukit. Ya. Ukhdud, galian di bumi seperti parit besar. Ya, udrima menyalakan dengan api. Inkafaat terbalik. Tafa'asat tidak berani maju dan merasa ketakutan. Baik, pengesahan hadis ya. Rahib mana pendeta, ahli ibadah, penganut agama Nasara. Nasara ni mana zaman lepas zaman Nabi Isa. Cerita ni. Habasani menahanku, akhmah kebutaan. Ya. Sebab itu jangan namakan Nurul Akhmah, cahaya buta. Ya. Selalu orang namakan Nurul Akhmah. Ya. Nama anak itu cahaya buta. Itu orang buta yang dilahirkan dalam keadaan buta. Mana akhmah ni, mana buta daripada kecil. Ya. Adwa segala macam penyakit, maksudnya beberapa penyakit. Fi mafriqi ra'si, di atas kepalanya, yakni di sela-sela rambut pendeta itu. Farajat, maka gunung itu pun goncang. Yang dimasukkan adalah gunung itu tiba-tiba bergerak dan menggoncangkan pasukan raja. Jiz'un, sebatang pohon, iaitu pohon kurma. Fi kabidil qausi, pada busurnya, bahagian tengahnya, yakni tempat pegangan tangan pada alat pemanah ketika hendak melepaskan anak panah. Itu dikatakan, ya, kita sebut busur. Ya. Baik, ya, fi sada'i,
mengenai pelipisnya, yakni organ tubuh yang terletak di antara mata dan telinga. Biafwahi sikak, di mulut, ya, gang atau jalan, atau di depan jalan menuju ke pusat kota. Fahudat, membuat parit, maksudnya memerintahkan agar digali beberapa parit. Fakhimu, lemparkanlah dia. Ya. Okey, ya, kita tangguhkan sampai situ. Akan datang kita sambung kepada kandungan hadis. Ya, jadi dapatlah kita pengajaran daripada hadis yang panjang ini, macam mana kecekalan iman seorang pemuda itu sampai sanggup dia mati, ya, dan tidak akan menukarkan agamanya walaupun dipaksa. Ya, itulah, ya, pengajaran tentang hadis ini. Ya. Jadi, ya, iman, ia membawa kepada syurga, kekufuran membawa ke neraka. Baik, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Sadaqallahul azim.